Hai phải những cái sừng thì đi màเขากอกตังบ่ยากอกทมาบ่ยากะเสหันยังตามหนายกอกกะหามएबा बाक्सा मुनै कथक abano tui nya ang norong bagi tubuy phai chongo norong nai chongdi tinini pulani munui kothong ni kok kai yam rok sa som huimani do yam rok sa som huimani nga bula som huikha nga jotono abo hai kerano kunawo abo hayo se huyuna kai yam rok sa ga bunya solta yakisa bunya sala judaba boboro som huinya rok sajeman yam rok sa som huimani kai boko tuyo si huyu tui bisingo wasi ben tui bisingo dawui susoni huyi ryu bo som huima je ka asom ta mung sinai ba hayada abon rok joton saimana ang sana nangya ban bage yam rok sa som huimani kai tui bisingo se som huyi ryu tui bisingo dawui dasonoi susonoi ar se som huyi ryu bo som huimani kai ba lo bo som kam nangfru som nanya hin thangkata yam roksa som nanya hin thamngala tamungkha ka tui bisingo som huimani roto kha manliya ka kago simi mangkha som bokhong mangkhata som ba tui jadi ba tui jatiyo ka jotono tui nyangkha goli wi sap tui ngi thambekha bo som huima jagane tui ngai jotono kepra ngi tongbekha abse a tui be wala tongkhapu yam roksa ai ani somoro ni noro huikilang mani somta mugi sakhibi ani som kare di hintei bi walai dong na di yam roksa asuk jat suwang borok buji khada yam roksa som huimani ke tei bisingo huyu tei bisingo dawu susonoi huyi ryu ka somta mungsinai ba jotong goli wi tei khaikanga absi somnanya thangpur kai tei nyani somsau khogo hnese nongtangani somsa nongtangani ani som hui ani som kari hodi hne tei bi walai tei nya bing patam sai patam lathanai bu dong khapu asuk jat yam roksa suwang buji kha yabon bag bula mani huke hakungo si huibla na nogrogo boinu gya manya jaga bako tei yasi som huyunga ba a tei bai somba boroba kiching kamai haisi hingkai ba ngoli wi thangba kata apse tei bi walai ani somsau ani som khogo ani som kari rohodi hne tei bi walai tinya tam sai re tam bu jongkha lathabai asuk da yam roksa hambai phaje sing sasinai naro jotono nagi tei di yam roksa som huimani naro khana baikana ang tei bu lo tei bu sanai naro mage tubu jongo na sing tang di